Miller chun Carol in akichenna lim lhon lentah a tah dinga ana sem chu amu phat in ima seilou in akile kit tan ahi. Langkhat na lampi pam khat a chun car hoitah khat ana kikham in mi khat in alive in Tucson kijih chu aven, chomkhat jouvin Tucson lam jon in alhai tan ahi. Jan in Melissa le Carol teni nupa chu atou uvin beer adon uvin ahile, Carol chun insunga beer gala kit inge atin, insung alut kah a chun Miller in Melissa koma, jani a nasei chu ipi ham atin adong in ahile, Melissa chun, ju kakham val behseh jeh a kasei kha ahi bouve, haimil tan atin ahile, Miller in, ahipoi, hoitah a seijin atin adong in ahile, Melissa chun, henge, ken jong kagel nai, ajeh chu nang pasal khat bouseh nahi in, ken jong jat jat kagel nai, hijongle kei jong ji nei kha kahi in, kajin eina dalhah phet na ahahsat dan chu kahe in, Carol hiche tobang hahsatna chu kathohsah nompoi atin ahi. Carol jong ahung lhung paijin ahile, ahung lhun lhun a chun Miller koma chun, hungin einin population gasem ta hite atin akouvin ahile, Miller in jong Carol chu aning khat na apuijin, hitobang chun mi lah a seiji hih in anal thei ji poi atin ahi. Miller hin Melissa ahunga patna, Melissa amu a patna hi Carol toh lumkhom nomlou, Carol hi adoilou ahitan ahi. Miller hin alunggel ho, Melissa adoi dan ho hi aloi ho lima asem ball ho koma chun aseiji in, ipi kibol le Melissa hin eidoi thei intin, ipi kibol le Melissa toh akilumkhom thei dem atin, ball ho chu adong ji in akigel ji in ahi. Chomkhat jouvin Miller hin idea khat ahin nei tan ahi. Ajing in Miller jong Melissa koma ache in, Melissa koma chun, eiho thum bou um ihiuvin, hijeh chun eiho thum hin population ikalsah u angaitai atin agahoulim in ahile, Melissa chun, Miller hin Carol toh ama teni chanei ding thu asei hinte atin, Miller thusei chu ana noppi in ana kipahpi lheh in ahi. Chujouvin Miller chu a in langa akile kit in, in alut lutna chun kap pumin insung chu pona tah bang khun alut in ahile, Carol chun ipi thu ham, ipi um ham atin adong in ahile, Miller in jong, kakigel gel in ahile, eiho thum tilou a hi population sem ding koima dang umlou ahitan, alou theilou a Melissa toh jong kalupkhom tei lhon ngai ding ahin, ahivangin ken nang kalungset in Melissa toh kalumkhom nompoi atin, Carol koma chun aseijin ahi. Carol in jong, ipi dinga Melissa toh nalupkhom ding ham, kei kaum hila einin population isem hih ding ham atin ahile, Miller chun, einin population isem ding, cha inei lhon phat le ichate chu koi toh kicheng ding ham, hoitah a kigel in atin ahi. Chomkhat jouvin Carol chun, Miller in akoma asei chu Melissa koma jong agaseije ti ahet phat in lunghang tah in insunga kon chun Miller chu asondoh in ahi. Melissa jong ahung kit in Miller koma chun, Carol koma eini thu ipi nasei ham atin adong in ahile, Miller chun, ima kaseipoi atin thuchom aseijin ahile, Melissa chun Miller thusei chu atahsan tapon, lunghang tah in akile in ahi. Melissa le Carol jong lunghang tah in Miller chu insung alutsah lhon tapon ahi. Polang a chun Miller in mic khat akichoijin, Melissa le Carol koma chun ngaidam athum in akikoukou vangin kot ahonpeh lhon tapon ahi. Pung 5 lang jou ahin, Carol chun kot ahin hong in, Miller chu insunga akoulut in, Miller koma chun, nang bouseh pasal nahi jeh a, nathusei kanop lhon ding ahi. Melissa toh jong nalupkhom ding, kei koma jong nalup ding. Ahivanga Melissa nao ahin vop phat le nasuhboi lou ding ahi, atin ahile, Miller chun, hiche teni hin eijou lhep lhon hinte atin atahsan pon ahi. Ahivangin Carol chun asei teitei phat in Miller jong kinop lou sah tah bang khun polanga ahin potdoh in, polang apotpotna chun akhut atung in, kipah tah in akichom in, alupna langa alhailut in lukhap akoijin, amu akisip in hakou a akikouvin ahi. Ajing in Miller chun coat suit smart tah a ahin kivon in, Melissa toh date che dingin ahung potdoh in ahile, Carol chun neh ding apen, Miller in jong ipi ham atin adong in ahile, Carol chun nathahatna ding ahi atin ahi. Miller in jong Melissa chu mun khat na hi apuijin, hiche mun a chun lupna ho, light ho, decoration hoitah a hi bolsa a ana um ahi. Hiche ho jouse chu Miller in ana bol ahi. Melissa in jong Miller chu a kiss paijin ahile, Miller chun, "Khongai tadin, kinoval hih in. Tuni hi eini a dinga amasapen ahi jeh a, special tah a kahi bol ahi," atin, bombla ho jong chu chunglanga akapdoh in ahile, lampi khat na abul langa ina sei u gari a Tucson jon a lhaipa chun chunglanga bombla kikapdoh chu amu phat in hiche akikapdohna lang chu ahin jon tan ahi. Melissa le Miller jong lupna chunga lum lhon dinga aum lhon peh chun gari khat ahung lhailut in Miller chun, "Carol hinte," atin, ahivangin gari a kon chun pasal khat ahin kumlhan, amin Todd akitin ahi. Todd chun Miller le Melissa kom a chun, "A Life in Tucson kijih kamun, ken jong Tucson mun a chu mi kahol in koima kamu lou phat in mun dang jon a kalhai le chunglanga bombla kikapdoh kamu phat in kei jong kahung nunglhai kit ahi," atin ahi. Miller chu ama banga pasal dang jong aume ti ahet phat in akipah tapon ahi. Ajeh chu alunggel bang le akinepna banga imacha ahithei tapon, hijeh chun Miller chun Todd kitipa chu aveda lheh jengin ahi. In ahung lhun phat uvin Miller in Carol koma thil umdan ho chu aseijin ahile, Carol chu kipah tah in Miller kom a chun, "Tua hi Melissa toh nalup khom angai tapoi," atin ahi. Ali uva chu mun khat na hi atou uvin, beer adon uvin, akihou limlim uvin ahile, Todd kitipa chun a favorite movie ho ahin seijin ahile, Melissa favorite movie ho toh akitoh phat in Miller chu athangse tan, chuphat in Miller in jong Todd kitipa chu a-oipoh dan ho, athao dan ho a chu a-eng enga ahouvin ahi. Langkhat na Melissa chun Todd kitipa thusei dan ho chu agelin angaijin ahile alungset lheh jeng tan ahi. Ajing in ali uva chu gavah lele dinga akisei uvin ahile, Carol chun Melissa hetlou kah in naovop ma alo dan a khu akiseijin, "Kei kahung ngapcha tapoi, nangni gache lhon tan, chule Miller jong kakoma eijen le dinga dalha tauvin," atin, amani chu asol lhon tan ahile, Miller chun Melissa le Todd kitipa chu agu a agajuijin, akichepna mun ho, aumna mun ho a chu agu a agavejin ahi. Hitichun nikhat hi Miller in aji Carol in Melissa le Todd kitipa chu date a sol kit ding ahi ti ahet phat in, aman jong aji koma, amani bou ache lhon sangin, ili uva che khom ute atin, ali uva chu ache tauvin ahi. Tennis kichepna court sung a chun amaho jong tennis kichem dingin alut uvin, hiche a chun Miller chun Todd hi avan kisuhsah henlang hile, Melissa in Todd thao dan ho, a-oipoh dan ho mule doi ponte tina jeh chun Miller chun avan akisut in Todd koma chun, "Nangin jong navan kisut tango," atin ahile, Todd in jong imacha thupi tah a gel louvin avan akisut in ahile, Melissa chun Todd oipoh koma chun aki-atna mun khat hi amu tan. Chuphat in Melissa in jong Todd chu adong in ahile, Todd in jong, "Kaneo jep lai in kanaopa chu kidney dammo jeh a thi dinga ana um in, chuin ken jong ka kidney langkhat hi kana pe ahin, ahivangin adamdoh jou dehdeh tapoi," atin, mitlhi long pum in aning langkhat lang a chun achen ahile, Melissa in Todd in asei chu ajah phat in alungsetna asang cheh cheh jeng tan, Todd chenna lang a chun adel phei jin ahi. Chuphat in Miller jong umthim theilou in khat teni chenna lang a chun ache phei jin ahile, akichat pen agatoh kha tan ahi. Melissa le Todd chu ana kikiss lhon tan ahi. Miller in jong sei ding sah ding helou in amoh vet den jeng tan ahile, Carol ahung in Melissa le Todd umchan chu amu phat in Miller kom a chun kipah tah in akoi jin, "Ahiti lhonna dinga van ho nasutsah a nang nabol ahina," atin, ajipa Miller chu apahcha lheh in ahi. Jan in Miller chu Melissa koma ache kit in, Todd kitipa toh akilungset lhon louna dinga hasei a agasei jin ahivangin Melissa chun Miller thusei chu angaipeh tapon, kot akhah khum in adalha tan ahile, Miller chun ngaidam athum kit in, chujouvin ani lhon a beer adon khom kit lhon in ahi. Hiche a chun Miller in Melissa koma chance khatvei beh neipen atin request abol in, ahivangin Melissa chun Miller thusei chu ajahpeh tapon, Chule Melissa chun, eini kihouna, eini thu ho hi Carol koma nasei kit ding ham atin ahile, Miller chun, kasei dinga naginmo am atin, adingin ache tan ahi. Hichan ahin episode thumna akichai jin, aban kit le episode lina ina sei diu ahi.